ចាសសូមជម្រាបសួរនឹងសួស្ដីបងប្អូនថ្នាក់ទី10ទាំងអស់គ្នាវិលមកជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយជាមួយនឹងវីដេអូបង្រៀនពីចម្ងាយថ្ងៃនេះមកវិជ្ជាភាសាខ្មែររបស់យើងគឺយើងរៀនដល់មេរៀនទី3ការគោរពបូជាហើយយើងរៀនដល់សមត្ថភាពអំណានគឺព្រះរាមលើកធ្នូ ដែលមេរៀននេះផងដែរបង្រៀនដល់អ្នកគ្រូឆេងសុភត្រានិងសហការរៀបរៀងជាមួយនឹងអ្នកគ្រូគៀសមាលីនដែលជាគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរនៅកម្មវិធីសាលារៀនជំនាន់ថ្មីនៃវិទ្យាល័យព្រែកលៀបចា៎ចំពោះមេរៀននេះផងដែរអាចធ្វើឲ្យប្អូនរៀបរាប់បានពីការកំណត់តែងសង្គមបរិយាកាសនិងលក្ខណៈរឿងបែបព្រឹត្តិនិយមបានត្រឹមត្រូវ អាចបង្ហាញពីវិធីតែនិពន្ធនិងវិភាកតម្លៃអប់រំនៅក្នុងអត្ថបទបានត្រឹមត្រូវនិងប្អូនអាចបែងចែកច្បាស់លាស់នៅប្រភេទអក្សរសិល្ប៍បែបព្រឹត្តិនិយមចា៎នេះគឺជាវត្ថុបំណងនៃមេរៀនយើងបន្ទាប់ពីប្អូនបានរៀនមេរៀននេះចប់ចា៎មុននឹងចូលដល់ខ្លឹមសារមេរៀនអ្នកគ្រូសូមរំលឹកមេរៀនជាមុនសិន ការពិសម្បដាមុនគឺយើងរៀនអំពីលក្ខណៈសម្គាល់អក្សរសិល្ប៍បែបព្រឹត្តិនិយមចា៎អញ្ចឹងដោយមកដឹកដែលហៅថាអក្សរសិល្ប៍បែបព្រឹត្តិនិយមចា៎គឺជាអក្សរសិល្ប៍ណាដែលមានទំនាក់ទំនងទៅនឹងលទ្ធិសាសនាព្រាហ្មណ៍ដែលផ្ដើមរឿងគឺគេលើកទៅសារអំពីអំណាចរបស់អាទិទេពឬក៏ទេវៈជាដើមចំណែកឯតួរឿងវាមានភាពអច្ឆរិយៈហួសហេតុហើយច្បាស់មិនចេះចប់ បញ្ចប់រឿងតួអង្គតំណាងឲ្យសភាវៈល្អតែងតែឈ្នះលើសភាវៈអាក្រក់នេះគឺជាលក្ខណៈសម្គាល់របស់អក្សរសិល្ប៍បែបព្រាហ្មណ៍និយមចាឥឡូវយើងចូលដល់អំណានរបស់យើងខ្លឹមសារមេរៀនរបស់យើងគឺព្រះរាមលើកធ្នូចាប្អូនដែរស្គាល់ព្រះរាមទេ ចាព្រះរាមគឺជាតួអង្គនៅក្នុងអក្សរសិល្ប៍រឿងរាមកេរ្តិ៍ចាថ្ងៃនេះគឺយើងដកស្រង់ឈុតឆាកមួយគឺត្រង់ឈុតដែរព្រះរាមលើកធ្នូយកមកសិក្សាចាចំណងជើងនេះគឺយើងបង្ហាញអំពីអ្វីបង្ហាញអំពីការលើកធ្នូសិល្ប៍របស់ព្រះរាមដើម្បីបាននាងសីតាធ្វើជាមហេសី ចំពោះរូបភាពវិញចាតិចទៀតអ្នកគ្រូនឹងបង្ហាញរូបភាពឲ្យប្អូនចារូបភាពគឺថាមានព្រះរាមមានពួកយក្សមានពួកទេវតាមានគ្រប់អ្នកខ្លាំងពូកែទាំងអស់នៅឋានត្រៃត្រង់នោះនាំគ្នាមកលើកធ្នូនឹងទាំងអស់គ្នាចាចំណែកឯរូបភាពនិងចំណងជើងនេះឃើញថាវាមានតំណាក់តំណងគ្នាដែលបង្ហាញអំពីការលើកធ្នូរបស់ព្រះរាមដែលបានយកឈ្នះទៅលើពួកយក្សនិងពួកទេវតា ចានេះគឺជារូបភាពសូមប្អូនមើលទាំងអស់គ្នានេះចានេះគឺជារូបភាពទី1រូបភាពទី1នេះគឺជារូបភាពមួយដែលស្ថិតនៅក្នុងនគរមិថិលាដែលព្រះបាទមិថិលានឹងបានកោះហៅប្រកាសថាអ្នកណាដែលមានសមត្ថភាពអាចលើកធ្នូសិល្ប៍នឹងបានគឺនឹង ប្រកលនាងសីតាឲ្យធ្វើជាភរិយាដូច្នេះនេះមានទេវតាមានព្រះព្រហ្មមានព្រះឥន្ទ្រចុះមកពីឋានត្រៃត្រង់ទាំងអស់ហ្នឹងមកនាំគ្នាសាក់ល្បងលើកធ្នូហ្នឹងចាប៉ុន្តែអត់មានអ្នកណាអាចលើកបានទេចំណែកឯរូបភាពនេះវិញគឺនៅពេលដែរអិសីពិស្វាមិត្រនាំព្រះរាមមកលើកធ្នូនឹងគេដែរចានាំព្រះរាមព្រះលក្ខណ៍មកលើកធ្នូនឹងគេដែរពេលនោះ គឺព្រះរាមអាចលើកធ្នូនឹងបានអញ្ចឹងបង្ហាញថាព្រះរាមគឺជាបុគ្គលតែម្នាក់គត់ដែលមានសមត្ថភាពខ្លាំងជាងអ្នកណាអ្នកណាទាំងអស់ក្នុងការលើកធ្នូនេះហើយព្រះរាមក៏បាននាងសីតាធ្វើជាភរិយាទៅចាបន្ទាប់មកទៀតមុននឹងចូលដល់ខ្លឹមសារមេរៀនគឺយើងនឹងរៀនអំពីពាក្យគន្លឹះជាមុនសិនពាក្យនេះពាក្យទី1យើងអានថាសុភៈតថិ ដែលមានន័យថាពេលវេលាដែលជាសុភៈឬក៏ថ្ងៃដែលល្អចាពាក្យទី2អានថារូហានមានន័យថាដូចបីដូចប៉ុនឬក៏ស្មើគ្នាពាក្យទី3អានថាសៃហនាតមានន័យថាបន្លឺសូសៀងដូចសៃហៈពាក្យទី4អានថាណោទីមានន័យថាទន្លេឬក៏ស្ទឹង ពាក្យទី5អានថាទេពទួសហសាមានន័យថាទេវតាទាំង 10,000 ទេវតាទាំង 10,000 ពាក្យបន្ទាប់គឺពិសុទ្ធសន្ធោមានន័យថាស្អាត
vị xế mọt món ất mần tần bị bần tôm an thá ôn nà hà minh nay thá cẩm đài bị bần tôm mặt tiết an thá ôm mà rạ nia kén trìa minh nay thá đầm rây rõ bó tê bà đà chà bị bần tôm tiết dương an thá a sập bìa chà a sập bìa minh nay thá sạch xế rươi có bìa chì bị ní an thá lên đã mình nấy tha cụ hía đại cao ái nhạc nông phân nông rưu có dân hai tha rung phân nông Prot say là mình nấy tha ca pro tệ bạc sở bị ní an tha mò ha thập bạc đần mình nấy tha tệ bạc đá đại chi ạ thập bạc đấy thông lực kể bị ní an tha pre hạ rị đã mình nấy tha pre hạ rị bị trong cáo dân an tha cao toán xa ha sạch thàm miền này tha thân ú đam miền tổng ngôn bỏ rõ mùi bọn nẹ tớp lợi ruột chà cả bị bịa tăng bọn mà đại nẹ cử lợi dọc màu bằng hai ní nẹ cử kết tha sắp sân tay chế bịa bị bạc đồ chân này cả bị ní nơi miền bịa chân tiết đam miền nực nông mê điến xông bọn mơ dịp hơi nâng an đại khôn ảnh một nâng cho đo là ông nàng là bảo dưỡng cư dương xông tâm mơ xông nô chì môn sân tí mùi ta ở tập bắt cạp đi miền chậm nón chưa đôi mặt đất đỏ son trên bì đường nát không sai ti bẩn mán hai bọc bông nơi chân nằm nè sầm nụ ti pí cho bằng hang ca cầm nạt tái nâng dần công bạ đầy giá cả nơi con đường ti bảy ta không ở tập bắt đỏ son ní ta nè nụ bốn prau vị thi tai nụ bốn ở vậy cả ti bốn cho bằng hang cầm nạt sầm khăn nơi con ở tập bắt chấn dân cầu bị ban an sầm nụ ní hai dân tìm an ở tập bắt tận ngọc này nè kêu xôm sân khai bắt tập bắt âm nhạc đọc song bài điểm lực thanh niên trẻ nơi khăn ông sẽ phơi sắc xa cô đọc bắp bụi dướng cứ kê sợ xe láng chi cầm nè bàn tay bên này nè kêu xôm sân khai ai khơi khơi ai bốn chặt dồn pi là ba tim mỗi đó là ba tim đầm cứ bằng hai âm pi cả thưa bị thi trọt bài nền có đọc bắp bài bàn mị thể lá đầm bay ở vị trí chốn luôn nơi sọc xem sàn nó về để trông cầm bông chùa đấy sắp tại Paul Paul mình nói tha phó chênh máu nơi niên sợi đa đã miên sầm rõ xa bị xe vị xe hai miên ca chụp rõ trò bị cám chênh máu bây nốt bạc bạn mị thể lá còn lợn niên sợi đá với chia bật trầy được bọc luôn hai riệp trò áp bị xe ao niên bị lập bác tì đậm môi đó là bác tì xam sắp buồn đậm bây rõ bờ rõ để xa xăm nâng sầm rõ đó là ô ất mình tơ rõ bọc niên bây mình đi xây các bạn chụp thân ưu sơn mỗi hạ thì thàn thà nè nè có đáy ai ta ai lược thân ưu sơn này bán tớp ai ban niên sẽ đa chìa mà hai xây bình tọa mó có miễn tế vật đa bệ ân bệ prong bệ bia cho mà bị thàn trái trắng mó xạ là bọn lược thân ưu tay khá miên nè nè mà này ai lược ba nụ tê chà bì là bác tí xam sập răm đó sai sập buồn kê chăng này dây ẩm bí ai xây bị xa mật bên nút ấy xây bị xóa mất ban nôm bà riêng nâng bà lẹ mà lợt thân ủ bên nút bà riêng chắp lợt thân ủ nó lãng bử đói tận mục nhỏ nhẫm mình này thả đội đôi ọt miên bà cầm lãng ấy nà nà chẳng lợt lãng đói tận mục nhỏ nhẫm hãy xâm đai rực thị ẩm nà chói nạ phó đang bị ăn nộp hiệp chả miên bánh lãng lô mê bằng cao bán chia rồn tê ấy đó chả chẳng tới đâm bây áo bà prong bà bia bà nó riêng ấy đại cho mà lực thân ưu tầng ổn nâng bạn đang thả bà riêng nâng bật chìa miên sở mà tập hiệp khá lăng bật mềm chà bật tố má lọ bà tí sai sắp rạm đoàn học sắp rạm sở đại cậu bán thơ tám bị xa nè giá mình này thả xa nè giá thả nạ nà ai tầng lực thân ưu bán cứ lực niên sở đá ai thơ chìa phẹt đầy dìa chà chẳng bà bạn mị thị là nâng có thơ tám bị sẵn giá rồi bọc luôn hai bạn bà ai mình trầy rồi bọc luôn nâng tớ bà bạn tu sở rọt chà đại trị ở bộ rồi bọc bà riêng nâng hai điều bọc rương cực giang tha bà riêng ai lược thân ưu bàn hai lược ý lược nên sẽ đa ai thơ chìa phẹt rồi gì ấy chẳng tớ chà bà tọa máu có ảnh chớn bà ấn bà bạc tu sở rộn nâng mau nó có mịt thể lá đầm bây điệp bằng cô cá bà riêng nâng niếng sẽ đà chà nhưng chắc ạ bọt ca bà bọc kê ní cư kê lực dô mà tại học sập pram là bà tại bản nô chà nhưng chắc cư nhưng chô đó xâm nuôi chậm lại rồi bọc dưỡng chà ạ bọt
Này, mình chấm nón chân thá, bà riêng lực thân ú, đỏ xa chân bì rừng riêng kế, khăn ông xài tìm mùi. Đã bóc bông xài để chân nằm một bọn bà buôn rối cao dập bàm. Chấm bố ca cầm nọt tài, bà tam tu xin ạ lũng nhọc thám. Việc xài môi đọc xài đắp, quật lực lang thai nịp bốn nữ, xa tầm hoa tị đậm bớ rưu có đọc bàm bầy. Hai việc sai tì chật bàm đọc bài sấp, lực lang thai nịp bốn nữ xa tầm hoa tị đọc bàm bầy, tớ đọc bàm buồn chà. Chấm bố xung công bạc đầy nhạc ca vinh. Chấm bố át tạp bọt nị đai cư cho lọc bình chạm ảm bí bật bay nây tùm niên tùm lọc nây bị thí, cho lọc bệnh nền cố. Cá xã lập bóng xa mặt tập hiệp con bó, chẳng biên này thà, nẹ nà khlắng, nẹ nà bù cái cứ ách bán nhìn dạy đát với chị phẹt đi dễ này ha, cứ môn nâng bát, môn nâng khlai tới chị xa mấy kế, trở bằng hai xa mặt tập hiệp áo kê mơ sần chả. Nâng bằng hai ảm bí cá, riệp cá đai bà rộp lát nơi kê hạt thán, khang sầy phong đại chả. Tị bấy, xâm nổ tị bấy, nó không ai tập bọn đỡ sẵn nít nè nè bốn bàn bà vị thi nè bốn đồ chía tì môi nị tiên vị thi. Cứ nè nè bốn bàn bằng hai bì đầm nà rương. Nâng riêng rõ bì sẽ cầm phiếp tu ân nè môi đồ chía ủ tì hò thà. Đoàn nút bẻ bàn mị thệ là sạch thơ chả rời giá. Bây đôi nè cực đo vị thi chẳng cứ quát bằng hai cầm nạp nâng chía bếp nị tiên rương chà. Tị bì vị thi rõn đầm. Chẳng nơi nơi khăn ông là bà tìm mối dân khơi mình bị hẹt hảo nâng trà chẳng dân rột đo mà xó à xó hò chà nâng rột đo mà xó trò mối tiền vị thi chuồn cứ tư xá chuồn nâng trần xà chẳng ra vị bị bí nâng nơi mình bị chạy chán tiết đa nạng kru mình bàn lượng do mà tế chá. Mỗi tiết cư vị thi phát tuần chẳng nơi là bà tì xa dập bàm miên bị bệnh đại phát tuần khả nìa. Bên tọa mặt tiết cư miên vạch chả nạ vị thi đại nạ nịp bốn bà bị bệnh chùm rõ tèng rì chả sáp tèng bà lấy sang sạc rật. Rì chả sáp miên đối chìa bệnh bát, bọt trây, bệnh riêng chạy đàm lạ. Chùm nạ bà lấy sang sạc rật vĩnh cư miên đối chìa bị rật thi, bò rệ bô, tua xa hạ sạc, áp bia chạy đàm lạ. Vị thi mùi tiện nâng cứ rách chân nào vị thi. Cứ nẹ nè bốn bàn điện bọc đầm nà rướng chỉ bị kém hái bắt bồng nồ chà. Chấm bố xâm nô tị buôn bình. Cứ bằng hai cầm nật xâm khăn nâng khăn nông át tạ bọt. Chấm cầm nật xâm khăn nâng khăn nông át tạ bọt ní. Cứ bằng hai ẩm bí ca bà rộp vị thi cho rõ bré nàng còl. Hái miên ca buông xuống xóm dưới cái đáy sọc phòng đài. Mỗi tiết cư bằng hai nhằm bì ca chơi rơ cú sọc co ai con sấy ca cổ rộp bị xa nở giá. Mừng có ca đại bà bà rộp nơ kê hạt thang kháng sấy nâng ca chư lỡ ạ tị tếp. Chàng chắc xung khâm tha bốn bốn a chôl nâng trông trắp sạch đập nạc rô bình dô bán dân dô chật tục đạp. Chàng ả lời ní dân chô mặt đo kết ca bà tè rộp bò dưỡng cư nạc rô ai bốn chlòi nâng xùm nua. Ta á tập bọt đọa sẵn bà riêng lực thân ú thật nâng khăn ngã xô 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 bà phê ná. Cho bằng hai lạc nạ xâm quá rồi bỏ rương nì. Bần ta nạc rưu xô bình chạy thá bằng hai lạc nạ xâm quá tài tùa rương bằng nọ chà. Chẳng chỉ chồng bình chọm ní nạc rưu xôm ơ cún. Đọc ông bốn tình ọc ní đại bàn do chất tục đại sát đáp. Nâng khẩn khẩn sạc xa riêng số tam rồi dạ vi tập ô bằng riêng bì trong ngày này. Hái xôm bôn bôn bà kèn nữ chà anà máy chọc luôn chìm nếch đai bẹ mát nâng liêng đai chia bà chàm chà xôm ở con xôm châm rịp lìa.